Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya New Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor muhtaram bái ain beggún bála asó, hás gorí Allah beggúnore bála rakók. Ar zedún niki uottú hotábattí hoiyé de bái ain asó beggúnore mor torfóttu cúkuriya. Yar bade uggwá asé video clip, Bóucó Zomi Thuinge asé kessú ijlas goijjé. Ar kessú decóitta hon hálotor uore bone de ar ken bane bade ki gorer de, inor babote kessú hotábattí hoiyé Bormís zuban loi. Inore añára asé clear goríyum. Foila cúrur maze hoódde, zibá niki military kanun, semonte ubadi, military torfóttu daháiye, ibár maze kessú military hamor maze goli ham goródde hér bútore kessú kessú baror maincé de asé, decóitta no de héndilla maincóre de asé, tuáñra semonte ubadi ibá de asé, piyareng gorí military hamore tuáñra tension gorabor hénke de asé sóide gorér ar 1948or kanun loi de asé, decóitta boni fare de héndilla hoduggún kanun dahái bade, zibá niki ei nenge de asé bono, Bormar maze hoyeddilla nenge de asé. Añí héddur no zair. Zibá niki ei nenge de asé, ei nenge de híba de asé, Luwemu Cinci, Wenjir torfóttu, Laokar torfóttu de asé, fabrication card, mani saisimu gorí bono. Saisimu gorí fas óiye de hítarare bede asé, military kanunore tension gora bad de buli hoiyé. Hondilla saisimu goijjé hén no dekíle, 1948or maze de asé, piyareng goijjé de hondilla, ze decóitta ók, Americanor ók, mone hoilé bidecor ók, ze decóitta ók, íte de asé Bormar decór maze net heng gorír bade zodi Bormar decór kanun loi zodi híte zodi nengenda fadde hén no dekíle, ei nengenda ók, nengenda ók fadde hén no dekíle, tare Bormar kanun loi nengenda diya foribo buli hoó de 1948or kanunor maze leká asé. Te kessú kessú aró tolottú hoódde héndilla Arkanor maze kessú kessú Rohingya ókkolore military de asé, semonte ubadi ba piyareng gorí military hamor maze loi tondren de híyanolla gorí. Ar yiánor loi fatta de gorí kessú kessú maincé de asé yiánore military suicide goijjé. Suicide goijjé re yiánor maze Bóucó Zomi Thuinge zuab de de. Hoódde tarár de asé National Fabrication Card buli hoó de NVC card, zetará niki KNU song goijjé asé, ar zetaráttu niki tongkoicó asé. Hítarare Laokar torfóttu de asé saisi gorí bade, tarare de asé nengenda boni faribó de héndilla akkuare asé de tolla buli, tarare de asé military hamor maze luwa foijjé de. Ar zetaráttu niki saisimu gorí de asé, ta saisi gorí bade de asé Laokaye, zetará niki decóitta boni no fare, ítarare military hamor maze no lo, hénke de zuab diye. Ar zetaráttu niki National Fabrication Card, NVC card, zetará kainson goijjé, ar tongkoicó card, zetará kainson goijjé, hítara decóitta boni faribó de híyan kanunor kitabor maze leká asé de híyanolla buli, tarare de asé Laokar torfóttu saisi gorí bade, tarare de asé ei nengenda hísafe mani loi, tarare de asé mani ki military hamor maze luwa foijjé de buli hoiyé. Yar bade yó de asé, ar uggwá de asé ubadi HNP gore de uggwá manúic, híbaye hoódde, ze decór manúic ók, mone hoilé Americanor manúic ók, mone hoilé de asé Briticor manúic ók, hámaka Bormar decór kanun loi, te Bormar decót asé, Bormar decór kanun loi de asé, Laokaye sisai gorí bade de asé, tare de asé Bormar decór maze nengenda diya foredde hoilé, 1948or kanun loi de asé, tare decóitta banai bade, decór tobaingore tension gora bade híbaye yó kanunot leká asé. Toi yiánore dur gorí hoiyé, aró de asé tolottún, aró jelas gorí hoiyé de hondilla, ar military kanun ibáre de asé, Rohingya ókkole tension gorédde híyanor maze zetará niki decóitta boni faribó bo, ei tarare 1948or kanun loibe tarare ei nengenda hísafe loi, tarare de asé mani kanun ibá de asé tarare ubadi ibá piyareng gorí, Semmundeng ubedi ibá de asé, tarare, semmundeng military ham ibá de asé, tarare diya foijjé. Ar military town-deng ibá yó tarare diya foijjé. Ene dur gorí jealous goijjé niya. Yiánor mazé ekkán dhoóñr ekkán sual uribo tikki. Yiánor mazé ekkán beci zobordos sual uiththé de honnán hén goilé, añí hás gorí yiánore clear gorí. Niki 1948-or kanun Piyadengoror military iín añárattún beci buza foribó báiyain. Yá nationality hondilla gorí boni faribó de kella Piyadengor de. Añára iínore cúndoijja gorí buzíbolla kucíc goríyum. Kessú kessú báiyain de asé de military hamot goillé de hítarare de asé nengenda der. Toi baade de asé mani tará nengenda ói faribó, ar tará de asé mani ki military hamot lor. Héndilla hoi hodún kúci gorédde manúic asé. Ar ekkán hotá asé de hondilla nationality banai faribó de government e. Mog bagi honódin nationality banai no faribó. Government e ehón sailé beggúnore nationality banai farer. Toi yar agottún tará uggúa kanunore niyalai diyé de, 1982-or kanun uggúa tará niyalai dahái. 1982 ubedi. 82 ubedi loi zodi añára zodi highlight gorí zai de hén goilé, dahái zai de hén dekíle, 100%-or mazé 3% maincé foijjonto nengenda boni no faribó. 1948-or kanun íba Bóucó Aung San nize baze koren tíyai baade banaiyé de hétolla. Ei nengenda faibo de ítara, ei nengenda faibo. Piu faibo de ítara, piu faibo. Nengenda boni faribo de ítara, nengenda boni faribo. Hín kanunor kitab híba fat fat lekké. Appente kaji mazé leká asé, 1948-or kanunor mazé leká asé. Honó uggúa Bormar decóitta manúic bidecót zaiyedde biyá gorí bidecór mazé fuain dóñr óiye. Fua híba bidecót mazé biyá óiye de híyanor accá oncá agara foribó Bormar decór louwe mucce incir hañsé. Lawakar hañsé accá oncá agara foribó. Baade be fua híba Bormar decór mazé zodi moto góli aiccé de hén goilé fua híba nengenda boni faribó. Ekkán. Iín Bóucó Aung San e zibá niki kanun banaiye, ibá cín cín lin lin gorí decóitta Allah gorí asan óibolla gorí kanun ibá banaiye de. Tará military hókumote de asé dec yíanoré gollot rastar mazé loi zaibólla, ana yu, ana yu hén goilé decót tamada bonibolla, dec yíanoré tará military ye fainsain goríbar mon óiye de hétolla. Ónor policy loi Bóucó Aung San loi zito mili zedún niki azani gonsong asé, beggúnoré tofa gorí félaiye. Kiyólla dec yían military átot no zaibó de hétolla. Bóucó Aung San e loillare caiye saza mazé lekí di hoi di félaiye. Di nenge di. Lu ta zu ta pue painde nenge mohubu. Tolottún aró lekí selek gorí. Di nenge zi lu ta u ta yau painde nenge mohubu. Tolottún aró lekí di. Di nenge di tayanda bondung painde nenge. E dec yían honó uggúa apuisiye bain gorí fare de dec no. E dec yían honó uggúa maincé bain gorí fare de dec no. E dec yíanor mazé zedún niki tayanda ókkol asé, edún maincé bain gorí de dec yían. Héndilla loillare caiya saza mazé lekí de hotá híinoré military ókkole ónor policy loi Bóucó Aung San ore duniyar tin fura félai. Baade be óniye de asé tamada cit loi. Óniye tamada cit loi baade military átot mazé dec yían aigiyói. 82-ot mazé lami, 1962-ot mazé. Ana tin gorí baade, no, iín kitabor mazé fat fat leká asé. 1962-ot mazé ana tin gorí baade, Bormar dec zedin ana tin goijjé, hédin loti Ne Win e ana zedin tin goijjé, hédin lóti Bormar dec yián tukura, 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 hédin lóti óigiyoi. Yar baade aiti aiti 88 mazé uggúa tará kanun banai. 82 mazé uggúa kanun banai. Kanun híbar mazé ze tarikot kanun híba banai, hé tarikor mazé Rohingya ekkuare Borma decót aza félaiye tará. Kanun 82 mazé, 82 kanunor mazé ki leká asé héen hoilé, 82 kanunor mazé leká asé de hondilla héen hoilé, uggúa manúic nengenda bona forer héen hoilé, bafottú yó nengenda ówa foribó, maattú yó nengenda kefiyat ówa foribó. Ar dadattú yó nengenda kefiyat ówa foribó, dadittú yó nengenda kefiyat ówa foribó, nanattú yó táa foribó, nanittú yó táa foribó. Ibá 1982 kanunor mazé leká asé dé. 1982 kanun zodi military zodi ehón dahár héen hoilé, Rohingya 100 percentor mazé 3 percent foijjonto nengenda boni no faribó. Kiyólla héen hoilé, yar agottún zedún niki Maungdaw, Butidong, Retidong, Aikka, Paukto, Mebong, Mimbia, Chaupiu, Chauto, Punajong, Yakhain Pini Sekhnai Muni mazé mepun den diye de héri. Kessú bafe faiye, kessú maye faiye, ar kessú dadaye faiye, ar kessú dadiye faiye. Hér bútore nanaye no fade asé, naniye no fade asé, dadaye no fade asé, dadittú asé, dadattú nai, bafottú asé, maattú nai. Kiyólla? Thaim híbar mazé Mog Rohingya hárahári soillé. Rohingya hárahári ze tarikor mazé soillé híbar mazé uttoror manúic doinot aiccé, doinor manúic fuk ói giyói, fukor manúic fosím ói giyói. Gom gorí kéyal gorá foribó. Thaim híbar mazé itará Rohingya ókkolore dase saisik héka salonor mazé sali félaiye. Sali féli baade baf zodi aikkafor óide héen hoilé aikkafore sátana neng loi bafe aikkafor fothú dóri faijjé. Maa mondur de tolla, maa to gunzi dahái no fare de tolla buli maare mepun den híyan diya no za. Héka añára Rohingya murubbi ókkole sirif hánagan sinné, gúmman sinné. Nengenda hoóde ki tará no fúijje sinné thaim híbar mazé. Hé thaim mazé 40 tiañr dóre, 45 tiañr dóre bóle, mepun den ín loibolla buli hoiyé de thaim híbat. Ín kiyólla ladde añárattún héen hoiyé don no loge hoóde. Aziya 82 kanun híba zodi tará zodi aziya salaitó buli, ziín niki military mazé loiyé de fuain asé, ezzon foijjonto kanun loi loi no faittó. 82 kanunor mazé yián leká nai de, National Verification Card yián dóri de hítara, taráre saisí goijja óiye, taráre dase mepun den di diya híyan honódin hoi no faittó. Kiyólla kanunor kitab híbar mazé leká nai. 1948 mazé banaiyé de kanunor kitab híbar mazé leká asé de, híba banaiyé de Bogyo Aung San e. Yar agottún Rohingyare 82 kanun loi sain no gorí baade añára 1948 kanun loi sain goijjum, héen hoiyé de repatriation goríbolla tará razi no Bangladecottí. Aziya kiyólla tará dase military tawengore tension gorá baibolla buli se kanun uba kiyólla dahádde military ókkole, yián añárattú foila first báfa foribó. Yar baade military re dase decót ai dóijje. Rohingya hoóde baade asé tuáñra decótta no buli hoiyó, tuáñra taráre decótta kanun, decótta gorí fare de ham hín kiyólla taráre diyó, héen hoi thaithoin goijjé ar. E 48 kanunore dahái, decóttare suk bandi, manúic inore dase tawain tension gorá bad di. Tawain tension goijjá bai ói baade, Bormaye zedún estemal gorón asé, hédún estemal goijjá ói baade, taráttun hín automatic hári loi feli faribó. Kiyólla? 1982 kanun be añára military hókumote banaiyé de. 1948 kanun ibá Bogyo Aung San e banaiyé de. Añára kanun ibá héka reject gorí félaiyi. Ya, Linglemu mazé foñsé gane, Misá goittó asán né taráttú añáráre? Só ebela. Ín siyasi hoódde bicí dhoóñr ziníc. Mepunding hoóddilla así. Ei nengenda así, piyo nengenda así, nengenda así. Nobuzó? Toi iín ókkolore dase añárattún forok gorí fara foribó. Yían mottí accen piyo goittó mone hoór. Mottorfottún discuss eddúr báiyain, zeén niki Rohingyar fuain military mazé goillé, hítararé 1948-or kanun píçaideng gorédde, last mazé taráre estemal goijjé ói baade, 88-or kanunoré píçaideng gorí, latti duwá nomatti taráre di felibó, estemal goijjé ói baade. Rohingyare kessú hátiyaror guli gula banaibálla buli dase estemal gorédde, Rohingya ókkol aijjó thaim asé. Nizor estemal nize bono, ar ekzonor estemal óibolla kucíc nogoijjó. Buzí faijjó buli acá gorí añár. Assalamu alaikum wa rahmatullah.